Sikwenza nini? Lo msebenzi usukela kwibanga lokuqala ukuya kwibanga lesithathu. Ngoba kukubaluleka okungazenzisiyo kubafundi ukuziqhelanisa ukufunda yonke imihla. Kukwabaluleke ngokulinganayo kuwe ukuphulaphula umfundi ngamnye ekufundela ngokuvakalayo rhoqo. Oku kukunceda uchonge uze ulungise imingeni yokufunda kwangethuba. Kukuvumela ukuba ufumane ithuba lokuphuhlisa izakhono zokucazulula nokufunda ngotyibiliko kwabafundi. Ngelixa usebenza neqela elincinane, inxalenye yeklasi isebenza ngababini begqibezela imisebenzi yemihla ngemihla kwiincwadi zabafundi. Le misebenzi yiyo ethi idibanise kwaye yomeleze ngakumbi izakhono zomfundi zokufunda nokubhala.